25. novembril neljapäeval linastub selline muinasjutu film nagu Soulboy, mis on laste film. Räägime ühest poisist, kes hakkab oma isa ravima ja kohtub müstilise naisega, olendiga, kes siis annab tal erinevaid ülesandeid ja ta siis täitma peab ja ta saab need täidetud ja juba hästi, väga õpetlik, armas, lastekas. Neljapäeval linastub ka selline film nagu Reindeer Spotting, Escape from the Santaland, mis räägib siis Soome herokasõltlastest, igapäeva toimetustest, käivad vargil, ostavad poes süstlaid, käivad Euroopa tripil, tulevad tagasi ja põsega väga palju põnevust ja õpetlik ka. Mina näiteks see on herakute koht mitte midagi, ainult on väga tüütud. Nüüd ma sain rohkem teada ja väga-väga õpetlik, et mõnus film. Palju õnne sulle, palju õnne kallis sõber, palju õnne sulle. Noh, soovi midagi!